Ааигәа Ҭырқәтәылатәи апартиақәа ааба иқәдыргылеит азҵаара Ҭырқәтәыла аиҳабыра Аԥсны апаспорт азхарҵарц. Насгьы Аԥсни Ҭырқәтәылеи ишиашоу амшынтәи аҳауатәи аимадара рыбжьарҵарц. Абри еиԥш азҵаара Ҭырқәтәылатәи апартиақәа изықәдыргылеи, насгьы ныррас иарҭои иахьа Ҭырқәтәылатәи аиҳабыра имҩаԥырго аполитика? Ари апрограмма ахи аҵыхәеи? Ҳалацәажәоит Аԥсни акәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа. Изакәытә политикатә мчқәеи Ҭырқәтәыла иахьа абри азҵаара ықәзыргылаз, нас аԥсахра иоуразы адәныҟатәи аполитика Ҭырқәтәыла имҩаԥырго Аԥсны аганахьала? Иазгәаҭатәуп, 166-ҩык адепутатцәа знапы аҵазҩыз аҭыԥқәа рымоуп, аха аԥыжәара рымаӡам апартиа. Иазгәаҭатәуп иахьа Ердоган ипартиа 274 ҭыԥ шрымоу, дара роуп имҩаԥызго адәныҟатәи аполитикатәи, насгьы аҩныҟатәи аполитика аԥыжәара рымоуп. Ҭырқәтәыла аиҳабыра Аԥсны аганахьала имҩаԥырго аполитика ԥсахра арҭаӡом, избан акәзар убас ирыԥхьаӡоит, Қырҭтәыла аҵакырадгьыл иакны иҟазароуп, убрахь Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни налаҵаны. Насгьы изгәаҭатәуп, Ҭырқәтәыла даараӡа ихьыԥшуп Қырҭтәыла аганахьала. Қырҭтәыла аҵакырадгьыл имҩаԥысуеит абас еиԥш акрызҵазкуа аенергетикатә еимадарақәа, иаҳҳәап, Баку, Қарҭ, Џьеихан. Иара аихамҩагьы Азербаиџьанҟа ицо Қырҭтәыла аҵакырадгьыл ауп ишцо. Абарҭ рызегьы азгәаҭаны ҳахәаԥшуазар, даараӡа иудеиуп агәыргара иахьа Ердоган имҩаԥиго аполитика Аԥсны аганахьала еиҭакрақәак аиуеит ҳәа. Аха ҳарҭ Аԥсны аԥсуа жәлар пату ақәҵаны ҳахцәажәароуп абри Ҭырқәтәыла аполитикцәа ишьҭырхыз азҵаара. Избан акәзар, адунеи аҿы даараӡа имаҷуп атәылақәа аполитикцәа Аԥсны ҳәынҭқарҵас аргылара иадгыло. Убри аҟынтә, џьара еиҭакрақәа имоузаргьы, ҳарҭ пату ақәҵаны иҳадҳкылоуп абри иҟарҵаз ахҭыс. Абри апрограмма ахи аҵыхәеи ауп, ҳаиқәшәоит мчыбжьык ашьҭахь.